Si nos wak bon den pasado, pasobra esaki ta un tema hopi, hopi, hopi delicado. Mi sa cu, ya, e actual KC, mi no, mi no a haya chance di, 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 di papia hopi cune, pero mi sa cu KC Kok, ex KC, el a. E no gusta ku nos a toka e tema aki-nan. Pero si nos wak pasado, wak, si nos wak na 2007, nos a tin un un fraudezaak di, nos ta papia di 800 pa 1000 hende ku a haya rijbewijs fraudulento. Nos sa ku e ultimo fraudezaak di rijbewijs ta na 2019. Ke men, den tur organisashon bo tin chèns di haya fraude. E problema ku nos tin ta ku nos ta yanda hopi informashon djafó ku Ta tin fraude actualmente ta andando. Pero e problema ta cu ora cu nos, y bo nen bo sa, ami ta ex polis tambe, ora bo puntra nan, ok, bo por pone, bo por duna nomber, bo por pone algo riba preto riba blanco, prome cu nan ta bisa no, mi no tin miedo pa pa represario. Pero e rumornan ta persistente. Anto djaki nos ke trese tambe e preocupacion dje rumornan aki y nos ke waarschuw, nos ke alerta tur hende cu si acaso esaki ta andando tene na cuenta ke consecuencianan cu e lo por bin. So tin bia bo ta haya bo cu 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 dealnan lucrativo pa haya un rijbewijs bo mester pa trabou of bo mester pa un ke otro rason pero bo no ta pensa riba e consecuencianan. I pa es motibu tambe nos ke hasi un yamada na esnan ku ta bisa ku tin fraude òf whatever, ku nan por yama tipline. Esaki ta garantisá bo anonimidat. E number ta un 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 kuater un. Bo por yama anytime. Fraude, hopi hende ta komenta kiko men fraude. Fraude por bin di diferente forma. E por bin di un, por ehèmpel, un miembro di ber ku ta deal ku eksamen ta ofresé su mes pa duna lès, pa prepará un persona pa bai eksamen. Esaki no por. Tin afspraak duidelijk maka, nan no mag. Bo por imaginá bo esun ku ta duna bo eksamen ta duna bo lès pa prepará bo? Lógikamente no por. Si bo haña sa di rijschoolnan, di rijinstructeurnan, di ambtenaarnan ku awor a kumprá ku ta deal den fraude pa pa na un prijs barato pa bo bin na e rijbewijs, pensa dos biaha. E por dura dos, e por dura tres aña, pero kòrda bon, si un kai tur ta kai. I e tin konsekuensianan pisá pa tur hende. I sin konta ku bo ta trese e tráfiko den peliger. Si bo tin un rijbewijs i bo no tin e konosementu, bo no tin e e kunde, e bevoegdheid pa ta tras di stuur. Sin konta ku bo ta kere ku bo tin rijbewijs, ai ba haya bo den un aksidente i bo a bisa ku tin un gasto di ochenta mil, e seguro a pag'é, despues a bin blijkbaar ku e rijbewijs ku bo tin a bin di fraude. Guess what, abo ta kore ku e rekening bek, seguro por pidi bo bek. Dus, ya ku te ainda no tin prueba kontundente ku esaki ta andando, nos ke bin ku un waarschuwing. I nos ke bin ku e waarschuwing luid en duidelijk, pasobra e e rumornan aki bo ta lesa nan tin bia tambe riba Facebook, riba social media, bo bo ta lesa nan riba berichtnan riba WhatsApp, boka a boka, pero manera mi ta bisa, ora bo yega na puntje bij paaltje pa pone algo riba preto riba blanko, no! Mi no ke, mi no ke haya mi problema ku represalia. No tene miedu. Si nos no hasi algu na dje, e koki ta keda sigui i e por tin konsekuensia. So mañan e persona ku ku haya rijbewijs via kanalnan fraudulento, e por aksidentá ku un di bo familiarnan, bo mama, bo yu. Mi ta sigur bo no ke hasi esei. So dor ku e no ora prepará manera debe ser. Mane por ehempel nos ta tende ku si ya kaba tin plaatjes di e parti di eksamen online riba internet. Kon por ta? Tin surveillance. Akaso nan no ta hasi nan trabou drechi? Bo no maki drenta ku aparato di graba den ningun forma. Ki mishi potret di nan? Of bo ta tende si nan tal polis awor a kumpra i e ta traha ku tal rijschool. Pero nan ke mete nomber. I e ta zorg pa pa bo pasa examen. Of den praktijk bo ta haña ku tin polis ku ta hasi nan trabou manera debe ser, manera mi ta bisa, i tin otro polis ta bai den un praktijk ta dis draai rond, kla, la firm'é, bo a bai senso, laga prente. Ke men, tin diferente manera pa bo yega na rewijs fraudulento. Kualke ta, e ta kontra lei, bo no mag. E ta trese tráfiko na peligro una bes mas. I esei nos ke prevení.